Тата Шинкарей килнӗ пулнӑ вӗсем малтан. Тарханпалан Шинкарей Сӑр тӑрӑхӗнчен, пӗри Сӑр тӑрӑхӗнчен, тепри килнӗ Кувай тӑрӑхӗнчен, Кувайран. Сура. Сура. Кайран вӗсем килнӗ хыҫҫӑн ҫав вӑхӑта мар, ҫав вӑхӑталлах килнӗ тутарсем Чӑнлӑ леш енне Ырманчипе Урманчи, Иртӗнчипе Урманчи. Вӗсен ҫуралас хӗрсем, каччӑсем, вӗсен те, кусен те. Ҫав вӑхӑтрах каярахпа килнӗ Элменюк. Элменюк килнӗ ку вырӑна Комсомольски районтан, Чувашски республикӑран. Вӑл Элменюк Дикой полюсӗм урлӑ каҫса кунта ҫитнӗ вӗсем. А Дикой полюсӗм уже вӑхӑтра нумай пулнӑ. Вӑл Дикой полюсӗнче тыр-пулсем акнӑ, куҫса ҫӳренӗ булгӑрсем, Унта вара Паснапуҫ тӑрӑхӗнче тоже ҫак куҫса ҫӳрекен булгӑрсен юлашкисем. Вот ҫавсен урлӑ Элменюк ҫитет Чӑвашкассине ҫак виҫӗ ҫынпа пӗрлешсе ял никӗсне хываҫҫӗ. Но тутарсен тата чӑвашсен хӗрсемпе каччӑсем туслашма тытӑннӑ та тутарсен кӑшт сахалтарах пулнӑ пуль ҫав. Вӗсем хальхи вырӑнтан Чӑвашкасси ҫумӗнчен куҫса каяҫҫӗ аялалла чӑнлӑ тӑрӑх. Халӗ вӑл тӑрӑха Ӗҫкӳпер теҫҫӗ, Виҫкӗпер тутарла. И вот теперь хӗрсемпе ачасем уйӑраҫҫӗ. Пирӗн ҫак виҫӗ чӑваш вара чӑн-чӑн Чӑвашкассине никӗслесе хуракансем ҫавсем. 1900 примерно утмӑлмӗш ҫулсем эпир илетпӗр. Даже Ульяновскран малтан килнӗ вӗсем кунта. Ульяновск хули ҫав пирӗн пинте ултҫӗр хӗр саккӑрмӗш ҫулта анчах пулнӑ. Пуҫланнӑ ҫыраҫҫӗ унта. А тӗрӗс мар вӑл тепӗр эпир ӑна. Ӑна Казаков Николай Александрович та ҫавӑн евӗрлерех ҫырать статьясем. Вот эпир те шутлатпӑр арӑмпа иксӗмӗр кӗнеке ҫырнӑ чухне пинте ултҫӗрмӗш летописьсем, пинте ултҫӗрмӗш ҫулсен вӑхӑтӗнчи документсем тӑрӑх. Конечно, Тархан Эльмендюк Шинкарей ҫак масар ҫинче сылтӑм енче Эльмендюк йӑхӗсем веҫ. Ак ҫакӑнта акӑ Тархан и Шинкарей ку енче. Ӗлӗк пулнӑ ҫакӑнта виҫӗ кӑрук. Ҫак виҫӗ йӑх, виҫӗ йӑхӑн кӑрукӗ, кӑрукпа ларнӑ Эльмендюксем хӑйсен тӗлӗнче, Тарханпа Шинкарейсем хӑйсен тӑрӑхӗнче ратнесем, тӑвансем пӗр курка ларса ӗлӗк асӑннӑ масар ҫинче. Пытарма та Эльмедюк йӑхӗсем пӗр ҫӗрте, тока пӗр ҫӗре пытарнӑ. Шинкарейпе Тарханӑн йӑхӗсем тепӗр ҫӗре масар ҫинче пытарнӑ, пытарнӑсене. Вот ҫавӑнпалан ҫак таранччен пинте тӑхӑрҫӗр утмӑлмӗш ҫулччен ҫакӑнта масар, ҫакӑнта масар ҫине кӳртнӗ ҫынсене, ҫакӑнта пытарнӑ. Чи кайранхи ҫын май уйӑхӗнче вилнӗ хӗрарӑм илнинче хӑҫ амӑшӗ ирхине инке. Вот ун хыҫҫӑн вара пытарман. Пинте тӑхӑрҫӗр ҫулта ҫӗнӗ масар уҫаҫҫӗ. Масар пуҫлӑхӗ Макар пичче. И вот Макар пичче ячӗпе Макар пиччене чи малтан пытарсассӑн та халӑхсем масар ҫинче вырӑн уйӑрнӑ. Хальхи ҫӗнӗ масар ҫине кӗрсен каллех ҫакӑнти пекех Пӗр енче Эльмендюксем, тепӗр енче Тарханпа Шинкарейсем. Каллех ҫак тараниччен, ҫак тараниччен 400 ҫул ытла ҫынсем ҫак виҫӗ круг туса ларнӑ. Халь те виҫӗ круг. Но юлашки виҫ тӑват ҫул хушшинче ҫак кругсене пӗтере пуҫларӗҫ. Эп пока ҫапӑҫап, ҫапӑҫап, калаҫап, тавлашап, ҫынсене калап, круга аҫу тӑр-ха тесе, ну, халь кӑш уйӑра пуҫларӗҫ. Кая-кая лараҫҫӗ хӑйсен ашшӗ-амӑшӗ патне. Вот ман шухӑшпа ун пек тумалла марччӗ. Лармалла курупалан тӑвансем, ратнесем, тӑвансем пурте вот пӗр-пӗрне ун пек манма кирлӗ мар. Вот ҫакӑн пек кӗскен пирӗн Чӑвашкасси пуҫланнӑ мӗнпеле. Вот ахаль мар ӗнтӗ ӑна каланӑ пуль. Тархан Ильминушкинкари пирӗн ялӑн, ялӑн никӗсен пуҫлӑхӗсем. Унта православный мӗнпе никама та пытарман ӗнтӗ. Вот ҫак масар ҫинче хӗрес таврашӗ пулман. Кунта кӳртмен. Кунта тока пытарнӑ мӗнсене, язычниксене, тӗне кӗмен чӑвашсене. Юпасем кӑна лартнӑ, кунта хӗрес пулман вообще. Вообще хӗрес пулман. Хӗрес лартман та. Кам тӗне кӗнӗ, пинте тӑвӑрҫӑр утмӑлмӗш ҫулччен кунта никама та кӗмен. Ҫӗнӗ масар ҫинче те-ха пӗр вунӑ ҫул хӗрессемпе тӗне кӗнисене пытарман. Юлашки вӑхӑтра уже пирӗн Чӑвашкасси масар ҫинче хальхи ҫӗнӗ масар ҫинче тӗне кӗнӗ чӑвашсем те кунта пур. Кунта хӗрессем халь тӗл пулаҫҫӗ, хӗрессем пур. А тӗне кӗнисене пурне те илсе кайнӑ пытарнӑ Ҫӗньваш ялне. Ҫӗньваш ялӗнче вӗсен Сачашнӑсем унта, Денисовсем, унта Сандркинсем. Сандркин. Вот вӗсен хӑйсен ҫав пӗр вырӑнта ҫав евӗрлӗрех унта пытарнӑ. Чӑвашкасси масар ҫине Аграсӑн ҫине Сачашев Анатолий Васильевич манран ыйтать, кунта тет хӗрес лартма юрать-и алӑк тӑррине? Эп мӗнле каланччӗ-ха? Через мой труп терӗн. Только через мой труп тенӗччӗ куна. Мана этот, леш калас те, православие, православные йӗркипе пурӑнакан хамӑн юлташсем кунта хӗрес лармалла теҫ, ангелсене я подожди, я хамӑн учительтен ыйтас-ха, исӗркаланипе кӑна мар. Ытӑрӑнта мӗскер тет. Калатур тек, все ӑнлантӑм. Разговор.